colloquium uno et vicesimum personae diodorus summacus sextus we are pidi quae paullo ante plen erant omni iam propter tonitorat qui imbren vacuae sunt homine seni fulgra tonitrunque metuunt neque per imbre ambulare volunt Diodorus quoque cum amico suo summaco sub tecto manet Itur atque iturum taberna obscura fulgre clarissim illustratur inter tonitrus amici colloqui ac vinum bibere pergunt medicus iam non populum vini plenum tenet Diodorus autem populum vacu mensa ponitet. Mm, tempus ia est, inquit, dobum me Post meridie, horan dormire soleo. Sium macus. Per unc dormire non potes? Ma sub tectu atque altrum poculum bibimecum, Diodorus. Mm, num melius est bibere quam dormire summa cus. Certe, vinum bibere melius est quam per imbrem frigidu ambulare. Ecce, vacuae sunt viae. Nemo, per un cimbr inter tot fulgra ambulare audet. Diodorus, altrum poculum vini poscit. Tum, vi aspiciens, pur sol ambulantem videt. Atque, Hm? Vivesne, inquit, parvu burum, qui nec fulgra nec imbre metuit. Summa cus, mocat. Eus, puer, veni sub tectum, noli per imbre in frigido ambulare. Ad vocem summa qui, puer se verti de Non solo umida, sed etiam sordida sunt vestimenta eius atque facies cruor et sordibus operitur. Iteque Diodorus non connoscit discipulum suum sextum, neque sextus in taberna obscura magistrum suum connoscit. Summacus, puerum sordinum spectans, exclama, O, oh, quam sordidus es puer, unde venis et quo iis? sextus respondet et venio et domo eo ad summacus non recta via in quid e venis hic taberna novo fulgere illustratur <coughs> summacus cruor in facie pueri conspiciens quid in Unde est Croarille? Nun magister ludios tuita pulsavit. Simul sextus magistrum su inter romines viventes cognoscit et salue inquit magister Symmacus Diodoro. Tune inquit eus puria est magister? Eh? Idasum, mm. inquit Diodorus. Jan discipulum meum cognosco Sextus est discipulos meus optimos. Ad hoc, summa cus, ah, tu inquit magister esse verissimus, si discipulum tuum optimum pugno pulsavisti. Teodoros, ego non pulsavium. Summa cus, sed ecce cruor in facie pueri, aliquis os ed nas eus pulsavit, quiste pulsavit puer. Tacente sexto, Deodorus, Mm, certe inquit. Is qualii spuris punct et abis pulsatus est? Summacus, Non magistrum sed discipuli interrogavi. Tu responde, sexte. A quo pulsatus est? Sextus. Mm, a Marco pulsatus sum. Sed equipse Marcum pulsavi. Diodorus. Cur tu Marcum pulsavisti? sextus. Quia puer improbus est, primum dixit matrem mean turpa esse, dende me purum barbura pellavit, itque eum pulsavi. Diodorus. Mm, provecto, non sine causa marcum pulsavisti, ego te non reprehendo, <laughs> sed quid tuipsi abeo pulsatus es, non putum marcum tam valendo esse quant te, Sextus. Non a Marco solo, sed a Marco etito pulsatus sum. Duo puri me unum pulsa verunt, dio Ubi pugnau istis? Sextus. Pugnavimus in via non procula porta. Summacus. Cur tan sordida est vestis tua? Sextus. Quia humi, Iacui, Sed vestis marcii tam sordidast quam mea, is quoque humi jacuit. Sic sextus de pungna puerorum nāra ripergit. Summacus, posquam neaudivit. Ian satis novis nāra visti, inquit, de pungna vestra ostendem hit tabulantuan. <laughs> Magisterian dixit esse discipul optimum, Sextus medico tabula ostendit, in qua litterae scriptae sunt. Symmacus litteras legere conatur, et Has litteras foedas inquit, vix legere possum. Theodorus Quedais! Non ne pulcrae tibi videntur litterae sexti. Ego illas litteras laudavi dixi sextu et pulcre et recte scripsisse. Summa cus. <laughs> tu ne has litteras foedas lauda visti, neque solum foede, sed etiam praue scripsit discipulus tuus optimus, itene tu eon scribere docuisti. visti. sextum pulcre et recte scribere docui, inquiti odorus. Dami dabulan, et postquam taurin manu suum Eh? Quid hoc est? Tu ne has litera scripsisti? Sextus. Qua reid me interrogas, magister, cert ego litera scripsi, atque tu eas lauda visti, dix isti me pulcherrime et rectissime scripsisse. Diodorus. Ai litterae, foidissima ea te scriptae non sunt, non tua, sed marci est aec tabula. Fu, cur tu tabula marci te confers, vos ne tabulas muta vistis. Sextus. Nescieva me tabulam naliena ferre, mm. sed ja intelgo marcum tabulas muta visse, e un puto mean sum sisse. Symmacus, Cur Marcus tabella smuta avit. Diodorus. <laughs> Stulde interrogas medice. Marcus patris suo tabella sextio ostendet, atque dicet se eas litteras pulcra scripsisse. Symmacus, Et simul sextus patris suo anc tabella ostendet, atque dicet marquas litteras poeda scripsisse. Diodorus. Mm, recte digis, sed neque Iulius, pater Marci, neque Cornelius, pater Sexti, filio suo credet. Ia non solum Iulius, sed etiam Cornelius dicet me esse pessimum magistrum. Sextus. Meus pater mi credet. Sciten in me non mentiri. Ego semper verum dico, ac parentibus meis pareo. Symmacus. Sid verumst, profecto non solum bonus discipulus es, sed etiam bonus filius. Diodorus. Bonus filius semper recta via eludo dom redire debet. Sextus. Ego recta via redire soleo. Hodie vero, Marcus ridens dixit meud filiolum probum, Semper recta via mamma me redire. Ida Marcus me se conducit. Summa cus. Ergo non parentibus, sed Marco parvisti odie. Sextus. Estudicis. Marco parui, Sed paulo post pulsau eum. Ia recta via domo ibo ac parentibus meis narrabo hoc quod verumst. Marcum matrem meam feminam turbet me puerum barbarum appellavisse. Tum mater non mihi, sed Marco iraterit, atque gaudebit pur illum improa me pulsatu esse. Hoc dicens, sextus extaber nexit et domo ire pergit.